Mulane Quran paling gedeng nek ana kebencian dimunculkan. Mulane sampai ana ayat qad badatil baghdha min afahihim. Wong kok nganti ngetokno kebencian wis parah. Mesti wa ma tukhfi suduruhum akbar. Nek raine wis ngetokno kebencian mesti wa ma tukhfi suduruhum makfar. Wah ning dadane beda. Mulane cara cocok lain yang. Jadi mulane termasuk ciri utama orang baik dari Quran wal kaziminal wa bisa mengendalikan emosi. Ya itu ya. Tadi nak ketemu ya, bagus pak. Gak kuat banget itu gak kuat. Latihan jadi ulama iya latihan jadi ulama. Dan itu nanti jadi kalau lu guyon tapi tenanan, gak ada sanad seperti ini. Tenanan gak ada sanad. Dan saya yakin saya benar karena saya hanya baca dari riwayat-riwayat sahihah dan dikuatkan oleh ayat-ayat Quran. Yaitu tadi kayak anit tabi millata Ibrahim apa? Anit. Ternyata metode Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafur. Akhirnya Nabi Muhammad mengikuti itu dan itu diikuti oleh ulama sedunia sampai ila yaumil qiyamah. Lah akhirnya lahirlah pula kayak jamaah tabligh, kayak ahli sunnah wal jamaah yang di Indonesia menjelma jadi NU Muhammadiyah. Muhammadiyah itu menurut keputusan Rabitatul Alam Islami masih sunni, zaman jangan salah paham. Gitu keputusan MUI masih apa? Sunni. Baik sing rasul ini musatil belia eden tuh, paham? Kita beda mungkin ya, tapi masih sunni. Bahkan Wahabi saja menurut keputusan Rabitatul Islam itu masih nopo sunni. Meskipun pola sunninya beda. Ya beda itu kalau di duit gini orang beda itu gampang. Senang kok beda urusan ziarah. Beda sing bentuk liya ora kena to. Misalnya bedanya kita Wahabi kalau di duit gini ra duit. Senang kok nanamno kebencian. Kono anti ziarah kene ziarah. Mau gawe beda sing keren ra kena. Pak, senengane kok ngungkit-ngungkit apa? Masalah. Lho. Oh, aman bedane urusan kuburan. Payah itu. Lah niku dadi ngendikane Nabi fa'arju an aku na aksarakum tabian. Ya. Kula niku nate sampai sering mati kayak Nabi Musa. Mergo ngerasa salah. Ketangan-tangan ya Nabi Musa ngutu Nabi Muhammad. Tapi ya jemela-mela niku bolak-balik ya jemela. Iki kan Nabi Muhammad iki saking apikane wong. Diarani wa innaka la ala khuluqin mergo Nabi berakhlak. Sajane Nabi ku yo ngritik mbek manhaj sebelum beliau. Malah Nabi ngendikan kabeh nabi untuk jatah mukjizat. Lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Ma minal anbiya min nabiyyin illa qad utiya minal ayat ma misluhu amana alaihil. Jadi kabeh nabi untuk jatah mukjizat, sing lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Misalnya zaman Nabi Musa, gara-gara tongkat ajaib wong wedi terus iman. Zaman Nabi Sulaiman gara-gara diakek Sulaiman wong tunduke ra karuan, termasuk manusa jin manuk gara-gara akek napa? Lah Nabi Muhammad ora duwe akek ya ora duwe tongkat. Paham? Duwene mok Quran. Tapi Nabi aneh ngendikan justru mergo duweku Quran iku aku sampeyan duwe pengaruh paling akeh nganti dina kiamat. Mengenai kalau nak sering mati kayak Nabi Musa, tapi orang krono hormat, krono ngerasa salah, sering. Artinya ngerasa salah ngeten. Kalau ingin ngaji tentang Bojonegoro jam yang menten tapi kalau ingin tentang Nabi Musa ya kalah hebat ya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu ninggalo Quran. Quran itu sebuah manhaj, sebuah sumber. Ya Nabiul Hikmah, ya mata air hikmah. Misalnya wong frustasi, gento, wong dolim, ijek dipanggil-panggil kuliah ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ora oleh putus asa. Misalnya sing soleh wali supaya ora seneng dunya, ora seneng gemerlape dunya dinasihati kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Akhirnya mereka asik dengan Tuhan, asik dengan istighfar, asik dengan baca tasbih. Sing setengah-setengah kaya Ruhin Mustafa ya ana khitab, nak umat apike ya nang apik, nak umat eleke nang istighfar. Wa yadruna bil hasanatis saya dari makome iku ya umat ora umat. Ya ana metodene, maksude wa bi sayyatul hasanatan apa? Tampuha. Cara bahasane Quran wa yadruna bil hasanatis
lengkap. Sing gendho ya ana metodene, sing setengah-setengah ya ana metodene, sing saleh ya ana metodene. Akhirnya keunggulannya Quran saat Nabi wafat masih bisa dipakai. Masih bisa apa? Dipakai. Lah Nabi Musa ra mboten. Umpama Nabi Muhammad ninggal tongkat paling saiki ning museum ke delok-delokan. Lah iku mau ning ngerasa dosa Nabi Musa. Lha dia kaya ngene Nabi Musa, lha mana to. Memang pas urip dahsyat. Mergo segara diseblak dadi kering, diseblak meneh dadi Firaun tenggel. Pas urip pancen dahsyat. Tapi hanya sesaat Nabi Musa megang. Ora abadi ila yaumil kiamat. Umpama ijeo paling emosi. Nah, Quran kan boten. Menjadi metode sebuah bangsa, menjadi satu karakter sebuah komunitas, menjadi sumber sebuah agama. Akhirnya Nabi wis wafat, Quran jalan terus. Paham ya? Yo ora go delok-delokan ning museum, mergo dibawa ke hati mukmin masing-masing. Jeneng atine rugen berubah marat sabar. Nah ning atine aku wong alim wis mulang. Atine madur yo sabar ora. Ya malah. Sing kumat-kumatan. Niku kula sadar tenan bahwa hadis ini hadis spesial. Makanya saya katakan hadis ini hadis favorit saya. Meskipun Nabi punya resiko besar. Resiko besarnya Nabi apa? Karena Nabi tidak punya mukjizat konstan, mukjizat sing instan. Nabi itu dianggap Nabi paling ramutu di era hidupnya beliau. Mergo Nabi Musa iso ditakuti Saharatu Fir'aun gara-gara tongkat. Sulaiman ditakuti manusia jin sampai kewan gara-gara akik. Mulane wong kiai-kiai nadarane akik napa? Sulaiman. Paham ya? Sampai film-film barat ya kerajaan Solomon. Nabi Muhammad boten gadah dadi ra ono sing wedi. Sampai wong kafir Mekah nangannya mat dadi nabi mbok tongkat-tongkat to. Sampai ana laula utia mislama utia Musa mat dadi nabi tongkat-tongkat to. Kok lawaran. Lho lawaran tenan Nabi Muhammad itu. Diusir yo keparat-parat kan. Terlunta-lunta napa? Wah Nabi Musa diusir wah pangkate main. Lho iki tenan. Mulane kula nak nyolawati Nabi nangis tenan, ya Allah, betapa sabarnya Nabi Muhammad. Gara-gara kepengin marisi Quran dan bisa abadi, beliau harus nanggung resiko saat hidupnya enggak ditakuti orang karena gak ada mukjizat sing instan. Nak Musa enak dek ini. Mulane dekne dhewean mbek Nabi Harun mara kerajaane Firaun yang dikawal ribuan pengawal santai mentang-mentang ditongkat. Tenang ae. Mara kerajaan. Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal lari. Sampai dhewe ne gua sur ditangisi Abu Bakar. Gua sur mboten gua sing mendelep koyo gua Slarong niku mboten. Gua sur niku gua ning Arab sing ngoten mung sithik tok. Mulane dari Abu Bakar lau absara ahaduhum ila qadamaihi la absarona. Umpama wong kafir delok sikile dhewe wae ketok. Wong guane gua transparan. Yo loro tenan. Gak duwe tongkat gak diake. Lah ngono saiki kiai itu seneng jimat. Iku ora ono sanate, paham. Iku sanate tok Nabi Musa, tok Nabi Sulaiman. Paham ya? Nah sanat tok Nabi Muhammad mau Quran. Paham ya? Ini tenan. Mulane kula niku buaga. Dadi ulama Quran tak baga niku. Nggih puede. Mana kalau nusuk bolak-balik ngomong be bojo kula be santet-santet. Ya, aku dikandani di santet uang dek. Kok maca donga santet itu ora ya biasa wae. Tersebut ini, misalnya mati tenan ya aku maca Quran iza ja'alum la ta'khuruna sa'atau pada tadi. Lah pintu tapi aku wis mati muni, waduh, aku disantet mati. Wis mati nelong. Setelah aku mati banyak ajalku. Tuh, cara Quran la ta'khuruna sa'atau pada tadi. Tapi kan berarti disantet ke skala. Nah, uang ditabrak ya mati, kena HIV ya mati, liver jantung ya. Soal sebabnya mati macam-macam. Tapi Quran duwe pakem, sebabnya macam-macam. Las pokok ide aja lu. Aku ahlul Quran rangarang, ono disantet uang maca donga bareng. Ini biasa mau.
Tapi aku yakin gak cerdas, maksudnya yakin. Yakin. Mesti malaikat dia mau pangeran. Ulama jarang mau pateni piye to karep. Ora mantap. Iya to karepmu iku piye. Iku mantap. Saking khusnudzon kula teng pangeran. Dan itu sah ya, artinya untuk hubungan seorang hamba mbek Allah napa? Sangat sah. Sing mamang malah sing rasa. Lho kowe wani didelok pangeran atimu muni, aku dilindungi ta ora? Pangeran ngurusi aku ta ora? Kowe wani di ati ngono. Kula pede. Kula nate niki kisah nyata. Nate kula nyaran ya, ini ku ten pinggir sareane bapak teng wit sukun ngono dom ambek benang. Jorong desa ora santai. Tiang rame mergi sakit pulau. Mesti pikiran tiang sing disandet ke Indo. Ibu-ibu rada-rada do cerita seputi kus dengan. Wong temasan mriku berarti mboten mandi. Tapi ya. Lu mau mandi nu akibatnya nopo apa terjadi akibat nopo-nopo. Paling banter kula mandi. Niku mawon mandine ora sebab santai. Nggih pancen wayahe napa? Mandi. Apa susah kita Islam mulai cilik, iman mulai cilik sehingga urip Allah, matine krana Allah. Iman kok dibulan-baleni piye? Mulai cilik kita dilatih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ku lillah. Ora li santet li si. Mulane kita toko-toko kula wah cocok Gus gampang. Gak usah dongo, gak usah ya ajaran. Gak usah. Ben. Oh, kalau nanti, wong nonton pede, gua pede banget. Gua nanti orang kocok kalau kurang ajar, sing seneng disit. Jinan wani kita jajal tak baca nabi. Wani ya, tapi kita mati. Aku rata bisa, kurang arah pengiran menang nopo. Wah, wani lagi. Pengiran itu diperhitungan. Bodoh-bodoh mata ini apa? Mata ini kuda. Lalu belum garani pikiran bodoh gak diperhitungan. Rawani kan ya, motif betul. Ayo istighfar, mau amat juga dolanan. Dolanan digo jajal-jajalan apa? Ayo belum pede tenan urusan. Yo pede tenan maksudnya entek pede nih. Ya karena itu tadi, kita ini hanya diwarisi Nabi Quran. Dan cara Quran pandang terhadap kematian, memandang kematian, ya mena sholati wa nusuki wa mahyaya. Ya sudah, itu pandangannya Nabi yang diwariskan ke kita. Kita pakai ila yaumil, ya ila yaumil liqa'illah, kita pakai sampai ketemu Allah. Paham ya? Sama kudu percaya kulo. Wajib, maksudnya ini akidah, tidak boleh main-main. Paham itu orang oleh dolanan hukum betul. Kalau kita sudah pakai dolanan hukum, kita sudah jauh dari iman. Mulanya dari Nabi, lati rata walaha mata walafakot, rono, tiaroh, rono, khayal, rono, sihir. Sihir itu hanya diceritakan dalam konteks fakta, tapi tidak diceritakan Quran dalam konteks hakikat. Jadi Quran mau cerita sihir itu apa? Wa yata'alamuna ma yaduruhum wala yanfa'u. Sihir itu anane madarat, ora manfaat. Tapi kemudian Quran dikai kata jeda, cara bahasa nahwu jenis jumlah muqtaridah. Jumlah muqtaridah ini Quran apa? Wa ma hum bidorri min ahadin illa bi'iz. Jadi Quran itu lucu, cerita sihir bahaya, tapi dikai jumlah muqtaridah. Jumlah muqtaridah ini yang kemudian menjadi akidah dasar, akidah pokok. Jumlah muqtaridah berupanya apa? Wa ma hum bidorri min ahadin illa bi'iz. Pada dasarnya semua itu tidak bahaya, tanpa izin. Lah nek padha-padha ngono kan enak ta. Ke mati ditabrak ya krana Allah, mati perang ya krana Allah. Mati disihir ya krana Allah. Ya soal sebab macam-macam. Mending sing kelaparan ben yo isen to kudu. Mati kok sebab apa? Kelaparan. Iku urusane gengsi gak apa-apa, misale wedi mati apa? Kelaparan.